wngkha Donpuro. Election o vote nang thangmani line barwi baireni borok phai bukha. Sabo bukha nono? Abo baireni siniya bo, baireni borok, Donpurni baireni borok. Emne nwng khe aro tam khaina thangmani? Ang voter tongmani. Vote rina thangmani? Voter tongmani. Hwnkhe nono sabo bukha kebo siniya? Siniya bolte abo BJP rok gunda twi phikha baireni. BJP rok. Amo khe amchaini borok da, da bunai rok na khe baireni borok da? Sub division baireni borok. Amo khe sini borok da na? Sini borok. Sini borok no. Khorok bwswk na borok? Borok prai 35-40 jon. 35 jon. Khe norok khe mane nwng saichung da na? Chwng 7:30 jon phungo thangmani. Vote nani khe borok mwkhango ri kosom rok khata. Obo hai khe borok khub. Khorok bwswk norok loge khe? Chini loge 7-8 jon tongmani. Borok khe 40 jon tongmani. Ar Donpurni bo jaga mo? Mohanpur High School booth 23-4. Nwng khe tamoni bagwi thangmani, vote rina bagwi thangmani? Vote nani bagwi voter tongmani. Nini dol khorok bwswk bujak kha total? Khoroknwi bujak kha. Sabo sabo bumo? Ani mung khe to Jayanta Debbarma, tei masa khe Asapada Noatia. Bo khe oro sokpailiya? Bo sokpailiya, bo ayang local hospital naijak kha. Nini sago tamo bum hai? Bo dukh makha, oro makha borok onek bai bukha, prochur. Doctor mungsa swk saka nono? Tak CT scan khaikha, X-ray khaikha, tarpor report maya kho. Am hai tei patimung tei Donpur rok bo tei choli tong, tei bo am hai wngwi tong na, bom hai. To saimaya kho, chwng to phungo 7ta ni somoi se gothona. Abo Monbo class 12 school je vote center. Aro sokal bela phungo chini polling agent no twlangwi chini party neta Jayanta Debbarma o polling station o thangkha, polling agent no twlangwi. Prothom BJP ni gunda gunda, bohiragoto gunda. Borok rokno bador kha, borok sakha, chini party ni chai rok sakha, chwng polling agent ma tongnai. Otorkito bhabe 40-45 jon baireni borok rok, locally koyekjon tongo, borok kuno akromon. Jodi aro mane vote ni kormoroto jodi adha samorik bahini kwrwi khe, bini obostha teibo kharap wngkha. Kaje abo chwng miya simi khobor manjak, ei je Rampada Jamatia MLA, gari bai sob somoi ghura phira khai tong, tinibo ghura phira khai tong. Ebong police prosason, somosto police prosason nini ekebare thana ni OC theke shuru khai, SDPO theke shuru khai, kuno bhumika palon khai ta. Sob mane maratmok ekta ghotona. Kaje ei obostha o chini party neta Jayanta Debbarma bo sanghatik bhabe bo bono akromon khaikha. Bini loge Mothani ekjon neta Asapurna Noatia, bono bo ah jaga o borok attack khaikha. Bo haspatal phailiya, hingkhe bono aro treatment khaina bagwi sakha. Ebo wngkha ghotona tamo. Hingkhe chwng sanai, gonotantrik bhabe jodi vote wngkha khe, jodi borok vote rwma kha khe, Donpur Boxanagar kendro kintu borok jinina kuno sujog kwrwi. Abo wngkha bastob kok. Kaje ei somoyo jonogon vote se rimaya. Miyani simi hajar hajar borok tikhlaiwi borok somosto para vote capture khaina bebostha khai. Tini oi je Jagatnathpur je center, aroni chini polling agent tikhlai rwkha. Ebong Dokhin Bimadol bo polling agent ni proti somosto tabuk chap sristi khai tongo. Ebong baireni borok vote rwi tongo, chini thani khobor tongo. Kaje abono wngkha ghotona, ei je BJP ni sasono borok vote rwnani odhikar kwrwi, kintu abo chwng sana naio, borok kintu ei sorkarni birudde jotboddo toiri wng tongkha, bhobisyote aboni porinam wngnai. Acha, tabuk jora observer ba election commissioner rokno joto jana jaga omo hai patimung wngwi tongmani. Chini thani tabuk jora observer rok bo jaga thangna kuno khobor kwrwi, kintu somosto bohiragoto sob jaga vote capturing khaina bagwi already dolboddo wng tongo.